Oga Dino, you no dey drive your Ferrari again. Wetin happen now? Hey, for 1,100 and something, where I wan get am? What about that your Lamborghini? Why you no dey drive am? Lamborghini dey chop fuel. How e take dey chop fuel? Once you press boom like this, 4 litre don waka. You sef, why you go dey put 4 litre for Lamborghini now? Na full tank you suppose put. In this Tinubu economy, I cannot try it. I can't, I can't. Full tank na just 100K now. Hey, where I wan get am? E dey inside your account now. Just try use 100K buy full tank. I cannot try it. I can't. So wetin you go come dey drive now? Man, na okada I dey, okada level I dey. Na okada you wan dey do now? Yeah. Where the okada dey? Ah, and the okada come fit you o. Eh. Yes now, only say we don dey used to you and cars. Abeg, leave this okada, go back to your cars, abeg. I cannot try it. I no fit maintain this my cars again o. But if you dey do okada, people go dey abuse you now. Make dem abuse me now. Abuse for me na vitamin now. Dino the celebrity okada man. La Dino, la okada. Atawa.